Diphu Rongnihang along la Muslim atum kedodet Karbi alongle phelang kacheraidet ladak penang aphai amuluk dokok, lapen ahem arit tame penang dokok ladak. Lasi konat koson pensi alanglitum kedokoklo pu alanglitum aphan karju ateng ke ladak methang Karbi atum amatsi kechokche dolong kok, je methang Karbi atum alongle veksi la Muslim atum aphan kapadutoi ahem lapen anam ke-en lapusi alanglitum nangchethandun. Chiklo jon pen ajahak atum 100 lapen ajahak atum ke 500 lapusonsi alanglitum abang la Muslim atum abang la longle ahemphu atum aphan la Karbi atum aphan piboi pusi nangpachinidun. Lasi lason putangte phere meme ang anglo. Athe non ke don 100 pusitame mo ningkan pho throk ke don 10,000 ta nanglepo. Lalo, lasi aphrang alanglitum abang chethanlo je ke abang kedocheng ahut abang ke don 25, 30 la vetpo. Bonta me non abang ke la-an soselo ladak. Penang ahemtun dokoklo lapen a-population tame penang nangbatdetlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari akehai atum aphan prapjin pen labangso adim eviction